Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 29, versikulo 1. No sumuksokir ka, tunggal mababalaw ka, addanto aldaw a maitipkol ka, kat saan kanton a makabangon. Papagayam, intay denggan ti may sapay a pakasaritaan, a maitampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Saan ka di pa yan nagaw-awid ni Lander? Saan pa'y? Itsak amuno niya ti aramidak iti dayjay nga ubing. Uray mano apam magbaga, awan dengdenggan na. Ibagam kanyak no sumangpet, kayat ko akasarita. Ay, saan? Amumot nga da sakit mo iti puso. Diyak kayat nga dadaka sa mapasamakan ka. Bayam ada kamilatan ka ni Nancy ti mangbagbaga kwa na. Imbes kat niya tumulong iti negosyo tayo. Gamsal mat. Na puro barkada ti aramidan na. Di na pa'y amot tumulong. Ikan tayo pa'y iti gundaway na nga agbalbaliw. Anya ti amo tayo. No dumtang to ti panawan kat makapagpanunot mutlaan. Sa pala ko maatakas ka. Tapno adamot pakayranudan ken kwa na. Sa dino man ang tinaggapwang? Sa dino pa'y kuma. Amumon no sa dino tinaggapwak. Kadagiti barkadam nga awan sirsirbina? Saan mo nga ibagang awan serbi dagiti babarkadak? Ta isuda ti pudno amang isaksakit, ken mangipatpatag kanyak. Pagkunamat nga isuda ti pudno amang isaksakit ken mangipatpatagkan ka, ha? Gaputa saan dak apagpagungtan, akas kada kayo. Awan lat mangag ko iti daytoy abalay, no saan apuro ungat. Saan da ka nga ungtan no awan ti madingaan aramidam? Kasta kayo mat. Awan makita yu anasaya at kanyak. Para kada mamakan papa. Si kalaang tinasaya at ng anak. Gaputa amok ti tumulong. Saan nakasken ka atil agbalbalog ti ammo nga aramidan? Obligasyon da ti mangipay iti amin akasapulan ti anak da. Saan kat apagtrabahwan da ti anak da? No nasingpet ka nga anak, ammom kumamat akitaan ti pagsayaatan ti pamilya tayo. Saan lang at ti bagim ti ammom apanunutan? Tangay si ka tinasingpet nga anak. Di si ka nga ron ti mga ramid iti kasta. Ay, Jack, ammo no asino ti malami ti kasta nga ugalim. Sika ti lalaki. Sika kumati kang runaan amangi maton iti negosyo tayo. Angam saan mat? Tadagiti barkadam, tinapatagkan ka. Idasaran nak iti kanak, yaya Susan, mabisinak. Mabit lang, senyorito. Darasan nyo ta mabisinakon. Apay nga ita kayo lang ang nagparang, senyorito. Apay, adda ka di saan anasaya at anapasamak dito'y. Kabayatan ti kaawan ko. Awan mo, senyorito. Kanayon ngamin amadanagan ni mamamken ka. Amangan kanuno adanda ka sa napasamaken ka. Apay, napatagak matlaang kadikadakwada. Kat siyempre mo't senyorito. Apay nga rod kanayon dak apagungtan. Tunggal agawi dak. Awan pa'y nasaya at asao amang ngag ko kadakwada. Gaputasaan mo atungtong palan dagiti ibagbagada. Tunggal babalawan da ka, nakarkarumot ngamin asumuksukir ka. Dayjay nga rod kat, yaya Susan. Amuda lang nga rodan asumuksukirak. Tunggal babalawan da. Ad-adandak pa'y lang babalawan. No saan dalat ta kuman ngagsasao tunggal agawi dak. Dinasaysayaat kuma. Gaputasaan mo tanasaya at yar aramidam, senyorito. Ibagayo man. Noan niya ti saan anasayaat ngar aramidak. Yaya Susan. Ti kayat ni mamaken papam, tumulong ka iti negosyo yo. Iti kasta, amumet no kasano apatarayan ti negosyo yo. Sandak la kuman nga inyan anak. No kastamot lang apilitin dak ngagtrabaho. Pagrebangan da amang ipaay iti amin akasapulan ti anak da. Saan kat apagtrabahon da? Kanay sa, bak nang kamimat. Iti anyapay lang agapong agtrabaho ak ngay. Lakay kan bakit dan, senyorito. Nakapsot dan. Napigsakan, iso asaanan ang masapol amang namnama kalatan kadakwada. Uray anya ti aramidak. Talagang awan kakampik dito'y abalay. Uray da kayo, yaya Susan. Saan dakmat ang maawatan?
Mama, ikandak man iti kwarta. Ha, humanaw ka manen. Awan matla ang aramidak dito'y balay. Ado, ti mabalin mo nga aramidan, nulakit di kayat mo. Awan nga rod ti kayat kong aramidan, mama. Iso nga ikanda ko iti kwarta. Tapumanaw akon. Ay, kaano ka di asursurwam mo't dagiti trabaho iti kumpanya tayo. Saan ko amasurutan, mama? Amuyo mat anakapsot ti utak ko. Bak nang tayo mat. Bayan yun at dagiti trabahador yo ti agtrabaho. Kasta ka kadilatan nga agnanayon, iho. Ikandak ka di iti kwarta? Wano saan? Kasano, no saan ka nga ikan? Kaya't yu ka di nga agtakawak, mama? Ay, saan mo kumamot nga aramidan ti kasta, Lander? No saan yu akayat nga agtakawak? Ikandak nga rod iti kwarta. Sige, mabiit lang, tamangalaak iti kwarta. Ni, aduman hindi kwartam Lander. Siyempre, Brenda. Inikanak ni mama. Saan nakmat lang ang mapagkadkadan ni mama? Nagalas ti Brenda ayaw awag mo kanyak. Brendo ko namat Ala, Brendo no Brendo. Mapantakid din sarakan dagiti daddu maabarkada ta. Taginom tayo. Say-sayangam laang ti kwartam Lander. Ipapainom mo lang ti dawdawatam kadagiti dadakkel mo. Uray duwatalatan nga ginom. Tapusan ka magastusan. Naragragsak no adu tayo nga ginom. Boring no duwatalaeng. Kinawan pagdanagam iti kwarta. Ta sigurado nga ikanak ni mama no maibos ti kwartak. O sige, makaammo ka man langan. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Di mawat lang iti kwarta sa pimanaw manen? Wen, kastabo ta sigut yar aramidan na. Saan ka kadipay ana iruwam? No apay ngamin ngay kampay laeng. No jak ikan, ang mga no ad-ad nga agaramid iti saan anasayaat. Makamumot na itibiyag na no kastaman bilang ti aramidan na. Sa naakayat ti mabagbagaan, di baybay amon. Fidel, nagkariak iti day di Mercedes. Asaan ko abaybay anti anak na? Amanda, dakkelan ni Lander. Naunday mo tinapanawan na nagananos kakenkwana. Imbilang kumutan apudpud no nga anak ko ni Lander. Uray siyak, amumot na ita. Talagang urayan niya pa tiyar aramiden tayo kankwana. Saanan nga gnakam? Ay, sige. Intun sumaruno a dumawat manen iti kwarta. Jakton ikikan. Rumbang laeng akasta ti aramiden. Naglaingan ngay. Tipod-pod nung anak ta, iso tiyag trabaho. Ilinto ta iso nga ampon laeng, iso matag namnam ay. Imbag man ta nakaawid ka ita, iho. Apay ka di mama. Aday bagayo? Awan mat. Kunak namin lumabayagan ka manen sa kagawid. Naibos adagos ti kwartak mama. Kayat ko kuma, apanayunan ti intedyo. Pasensya kan Lander. Nga manipod ita, saan kan nga ikan iti kwarta. No kayat mo ti maadaan iti kwarta, agtrabaho ka iti kumpanya tayo. Di da kumamot pilitan nga agtrabaho, mama. Diyak amo ti araramida kajay. Adda ni manang mo anansi amang isurukan ka. Kabaalan ni manang nansi ti trabaho ijay, nga uray awanak. Pasensya kan. Ngamdaytan ti pangedeng mi kan ni papam. Pangedeng yo kan ni papa? Wano? Pangedeng laang ni papa? Nabayagan aday ta ti kayat ni papam. Katita, napanunot ko nga husto ni papam. Ngamin, awanan na saya at aturturungan ti biyag mo. Sandak ka din napatpatgan, mama? Patpatgan ka unay, iho. Iso nga rod akayat ko nga agbalbaliw kan. Gaputa saan nga agnanayon ti kaadami akad kadwam.
Apaya simrek ka dito kwarto may ka ni mamam. Kaya't ko kumati dumawat iti kwartayo, Papa. No kayat mo ti maadnaan iti kwarta. Agtrabaho ka. Da kayo timang kun kontrol kan ni Mama. Isuasan na kun nga ikan iti kwarta. Gaputa saan niyo kayat? Para matlaeng iti pagsaya atam ti pampanunutan mi iho. Pagsayaatan? Kaano pa pinanunot yu ti pagsayatak? Jak tupay narik na ti pamatadyo kanyak. Ita, kasta ti bagayo? Bastos ka ngayon, anak. Awan utang mo anay baganakan. Da kayo ti bastos, Papa. Saan dakla kuman nga niyan, anak? Nukastoy matlaang ti trato yu kanyak. Pumanaw ka. Ha? Agkupit ti parukong ko. Ha? Sikar ti mga patay kanyak. Papa! Papa! Lander, ano ti mapaspasabak dito'y? Fidel, ano ti mapaspasabak kan ka? Ano ti naramid mo kan ni Papam? Tulungan dak tayo pantay di ospital! Oh, agyamanak, tawan da ka sa napasabak kan ka, Fidel. Anya gamin tinapasabak ka na kayo kanilander. Simre kanya kwarto ta. Katsak ti pampabasulan na no apaya saan mo ngay kaniti kwarta. Anya, talaga napagklanan ti kinadakas na diyay nga ubing. Amangan no iso ti mang patay kanyak. Tukos niya lang ti aramid na amanda. Saan? Diyak umanugot nga iso ti makagapu iti ipapatay mo, Fidel. Anya ti kayat mo asawan. Papanawa ko ni Lander. Kat makaamumutan iti biyag na. Anya? Husto ka. Manun atawan anagan-ano sakan ko, ana. Dakal matan. Kabaan landan ti agtrabaho para iti bagina. Iso ang makaamumutan iti biyag na. Kumusta ka nun ni Papa? Manang Nancy? Itian niya pa lang agapo ako mustaam ni Papa. Sikat igapo, no apay anaatake iti puso ni Papa. Apay kumaabasol ko. Kat sigud matan nga dasakit ni Papa iti puso. Kat ad-addaam pa lang. Apay nga minasimrag ka iti kwarto da kan ni Mama. Gapo ta iso ti makagapo. No apay asaan na kun nga ikan ni Mama iti kwarta. Agtrabaho ka ngamin. Tap na adda kwartam. Baknang tayon, manang. Apay anas kan nga agtrabaho akpay laang. Gapo ta sadot ka. Iso adi mo kaya ti agtrabaho. Nasaya at mataadda kayon, Mama. Ikanda kon iti kwarta. Iti kasta, makapanawa kon. No inikanda kumaadagos iti kwarta. Saan kumaan napasamak kan ni Papa ti kastoy? Awanan ka iti bain. Awan utang mo anay baganakam. Ikan ka iti kwartam. Kat pumanaw kan iti dayto abalay. Kat saan kanton gagpakpakita iti kaanuman. Mama, anya ka din daytang ibagbagayo. Anak dak, apay akas tamot tanti ibagbagayo. Saan ka nga anak? Inampon ka laang. Gaputa nagpakpakaas iti inam. Adi ka baybayan. Saan na po daday ta, Mama? Anak dak! Anak dak, Mama! Natayon ti pudno nga inam. Isungag talaw kan iti dayto abalay. Gaputa jak kayat. Asika ti makagapu amatay ti asawak. Aduyan dagiti badbado yu api na impake ni Madam Amanda, senyorito. Yeah, Susan. Tulungan da kumamakisaw ka ni Mama. Ngamin, pulos matan nga awan danggan na palawag ko. Pasensya kan, senyorito. Katulong aklaang. Katawan karbangak ang makibyang iti desisyon ni Mamam. Kasanuak itan, Yaya Susan. Natangan ka matan, senyorito. Kabaalam matan ti agtrabaho para iti bagip. Ay, wan gayam. Adto iti kwarta nga intad ni Mamam. Pagbayad mo kano iti pagnaedam, aging kaasaan ka pa'y anakabirok iti trabahom. Ni, si kahadinday talandar. Ay, sumot lagayam anabayagan at di kagpakpakita. Takargador kamutan dito'y palingkay. Si kamat gayam, Brindo.
Naumadag iti dadakal ko kanyak. Kat pinapanaw dakon. Ha? Naiturda ka pinapanaw? Gapo tadandanin na tayo ti amak. Gapo kanyak. Tapay ngamin. Anya ti nararamid mo? Pinagsasawak. Idi sandak nga ikan iti kwarta. Isumat kan ti makagapuan na atake. Anya? Kat, day tamatan ti makagapo pinapanaw da ka? Ken, ampunak lagayam, Brindo. Anya? Isumat lagayam ang naglakalaang ti panang papanaw da kun ka Dagdag pa ak ti babawik, Brindo. No nagadalak la kumaidi. Saan ko maakas to ilaan ti kalasing ti trabaho ti master kak ita? Imbis sabak nang ka kuma. Ita, nagbalin ka na marigrigat. Ala, padasam ti agsubli iji balayo. Kat agkid daw ka iti pamakawanda. Panagkunak. Pulos asan na kun amapakawan ni mama. Huh? Idilaan ang nakitak ti kasjay a panagungot na kanyak. Talaga ang napunwanan ni mama kanyak. Imposible adi na ka mapakawan ni mamam. Awan ti ina, adi mang pakawan iti anak na. Nasaysayaat atong palam dagiti na inseriban apam magbaga, tapara matla iti pagsayaatam dayta. Kat no nasukir ka, si kanto matla ang tiagsagaba iti odina. Papagayam, ditan tinagibusan, ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 18, versikulo 1. Ti tao adi na ammo ti makilangan iti pada na a tao, ti labagina ti pampanunutan na, kontraan na amin a naimbag a pangeddang. Papagayam, intay denggan ti may sapay a pakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Saan ka man ang makikuy-kuyog iti dayjay dungrit a Dennis? Anya ka di basol ni Dennis kata kayo, mami. Masun ti trabaho na. Iso ako nayo a dungrit? Saan ang maikari dayjay a manugangan? Napintas ka. Agpili ka mo't iti makaipaikan ka iti nanamay abiag. Sino nga ti kayat yo, mami? Ni Dani, ta inhinyero. Dayjay ngay a Dennis. May salaang amason, saan amay panakal ti trabaho na? Oray mason tanataer ken nagaget, mami. Oray saan anataer ni Dani, tagnamay ka iti sidong na. Awan sumgar adot-dot ko kankwana, mami. Saan mo't apananguyaw? Ngam, lakay mo't. Kan adayo anatataer ni Danny sa boyfriend ko? Apay, maipayan na kakadi iti kinanamay ti kinataer dayjay amason. Si kamot gayam dayta engineer. Di kamot umumayan ni Jebalay. Ado ti pa ka kumikumak, madam. Umayak to numala mi Jebalayo, Adan to nga ta ni Jenny, madam. Ay, wan baro. Sana pumampanaw. Takanayon nga day Jebalay. Awan ka di pa'y kaayan-ayat na, madam. Awan pa ay baro. Di ka madanakan. Tadaak matamang tulong kan ka para iti anak ko. Agyaman ak narod, madam. Ay ayatak ti anak iyo. Ngam dinak mo't ngamin sungbatan. Dumtang to dayta, baro.
Anos lang. Awan papanan na, no di na kan tumulayatan. Sabay ko mga rod, madam. Sige, ikaw gumaak ti umay inton malam, ije balayo. Adda project mi abalay iti sa bali a lugar, sweetheart. Amangan no inton umay alawas ti panagsublik. Agan-anad ka ije pagtrabahuan nyo, ha? Umawag ka kuma. Wen, sweetheart. Madanagan ka kadi, no di nak makita. Kutsyak, saan ka madanagan, no adda papanak? Saan? Taamok nga agsubli ka mutlaeng. Saan ka apumanaw? Kastam kaya ma. Awan dadanagan, no di nak makita. Si Kamat, rabak ko lang dayjay. Ay, isang patankan to iti paboritom analoom amangga. Umanayan kanyak ti kadam. Saan nga importante ti anyaman nga isang put mo? Agpapintas ka, anak. Umay ka nun ni engineer dito'y balay. Sino nga engineer, mami? Apay ko mga agpapintas, ha? Ni engineer Dani ti bagbagak. Swerte mo day tiyan ako. Anya ko matipagswertiak iti inhinyero, mami? No day jay ti pakiasawaam. Agbiag ka na sa liwanwan. Jack kayat day jay nga inhinyero, mami. Amoyo mat nga adda ay ayatak. Sino tay ayatam? Day jay Amazon, akanayon anadulpat. Adamo trabaho na, mami. Sa maysa, adamo trabaho. Agtinulong kami, tapno agpata kami asaan nga agrigat. Basta agsagana ka. Mangnamnama jay inhinyero kan ka. Iti day ta nga edad mo, may saka pa'y nga inhinyero. Awan ka di pa'y kaayan-ayat mo. Adamat sabsabungak, anti. Ngem, kaslasabong iti bakir. Nagrigat apurusen. Agalisto kamat abarok. Sagutam iti kaayayo na. Kaanon to pa'y makita mi nga iti apo ko mi. Bayan nyo, tay kagumaak apurusen ti sabong ti bakir, anti. Saan ka nga agkapoy-kapoy tapno makaasawa ka moten? Lakay kan. Sabagay, kaya't naktiin na ti babae, anti. Saan nga taaday ta inamot ti bagbagam asabong ti bakir? Ni anti met, naragregan asabong ti inana. Loko ka. Gaputa bumakat, ibagamon ang naragreg asabong. Agpay sumat ti bagbagak, anti. Hello, Engineer Dani. Nakawag ka mat. Umayak ko matita balayon ton malam, madam. Umay kalata iho. Silulukat akanayon to'y balay para kan ka. At akadidita ni Jenny, madam. Amangan no adda na panan na. Amangan no jak madanon. Saan pa ya si Mangpat, iho? Aday je trabaho na. Ngam sigurado, masapa sumangpat day chay. Sige nga rod, madam. No agritira kami. Umayak dita balayo. Sige, iho. Awan parikot. Ne, binaliwan nyo ti panakornos ti sala, mami? Ada ka ti sa nga ili, oh? Nalipatam ka din timbaga nga da sa nga ili ita? Saan akas iti dayjay Amazon? No di kat mabig-big-big a tao. Anya launay ti kinaimportante day ta sa nga ili. Ta binaliwan nyo pa iti panakaornos ti salas. Agraman kortina, sinukatan nyo, idinto ta kasuksukat man. Ni Engineer Dani tinapatag asa nga ilita. Masapo la sangwam. Awan tinagtulagan mi iti sa nga ilim, mami. Sikan ti mangsango kan ko, ana. Ti pangadang ko ti masurot ta syakti na. Anak kalaang. Gaputa si kati ina? Kukwam amin a pangadang, mami. Saan ka di akarbangang ti mangadang para iti bagik? Syak lang ti adakarbangan na mangadang. Gaputa syakti na. Ti kayat ko ti masurot. Dani, anya dagiti nakita ngayong kargam iti kotsem. Sabong samet kan tsokolate. Kuha, dad, para iti agbalin a manugang yo. Agawa nga rotan lumakay kan. Mga sawa kan. Sana bale, tada katulungak iti sabsabungak. Tultulungan nakti inana, dad. Pati di inana, sagutak. Tapno mapilit na ti anak na makiasawa kanya. Aramidam ti amin na pamuspusam.
Tapno mapuros mo ti bagbaga masabong. Wendad, di kayag danag. Nuapay nga min addi nakakayat day tabalasang. Kat may saka pa nga inhinyero. Alang arutin, Dad. Mapanakon. Ala, kat namnamaak ti panagbaligim, iho. Napadam, naguroray itay ni Engineer Dani. Awang ka. Saan ka di ada kayo ti akin sa nga ili, Mami? Rumbang ada kayo ti mangsango. Ta sa nga ili yulakat nga rod. Kano kapay anagbalin abastos? Insuro nakakadijay awanan modo amason? Ha? Manipod ita. Diyak kayaten amakita ti pan nakikuyog mo kan kwa na. Mami, adamat siguro karbangak nga agpili. No asino ti kayat ko alalaki. Dayjay ka di awanan adal kan dolpat ti kayat mo? Uray ko na yung awan adal na tanasing patmat, Mami. Kan ulitak manan. Ni Dennis ti ay ayatak kat awanin sa balipay. Anyat impakpakan kan kadayjay dolpat amason. Napudno ti panagayat na kanyak, Mami. Saan amabalin? Ti pangadeng ko ti masuro? Imbagda nakasangpad kan, sweetheart. Medyo nabayag kayo trabaho, Makalawas laang sweetheart. Ada ka ni parikot? Pilitin nak ni Mami ang makisango itilakay nga inhinyero. Kayat mo kadiday dyan nga inhinyero, tadi adal? Ay, tsakayat. Ha, agbagpakutak laangan abalasang. Anya? Inhinyero ko naman, di mo kayat? Basta, jakayat. Si kalaang ti ay ayat at Dennis. Ay, huwag gayam. Umay kami kan ni tatang. Tatulagan tayo ti panagkalay sata. Kaano kayo nga umay? Ibagak day ta ka ni Mami. Inton malam ti Domingo. Umay kami kan ni tatang. Mami, umay ka no da Dennis inton Domingo. Ada kadwana. Iti anyaga po nga umay da dito'y balay. Ha? Diyak kayak nga da dumapaw adulpat dito'y balay. Tulagan tayo ti panagkalay sami, Mami. Diyo ka di kayat nga agragsakak mat? Awan ti maangay akalay sa nudulpat tupay matlang. Oo, pad na kay ranranadan ang nagsabat ta dito'y iho. Nagnaak dito tamapanak iti project site mi. Ada ka di bagayo? Ada nga minumaya sa nga ili ti anak ko inton Domingo. Kayat ko nga umay kamatap no mabait. Anya ka ti trabaho ti sa nga ili na, madam? May salang amason. So masurunak. Awan laban na kanyak day tapangas. Masun matlagayam. San arumbang akalangan ti anak mo day ta amason? Sungaro da kayat ko nga umay kamatap no agrana kayo. Kat masorpresa. Sige, madam. Umay kami kini Daddy. Dad, kadwanak man inton inakpasyaran ti balasang asabsabunga? Ala, inkagumatang itinapinta sa sabong, kan nginginain at chocolate, kastamatan iti prutas ngay sagot mo. Wen, Dad, dagiti nginginain na talaga ti gatangak, tapno may ayo da. Piliyem ti presko kan napinta sa prutas. Sige, Dad. Mabainan to ti masun asa nga ili ti sabsabungak. Anya ti trabaho ti karibal mo? Masun ka no, Dad? Masun ko nam? Masigurado nga wan laban day ta masun kan ka, iho. Day tamat nga ron tinamnamaak, Dad. Masun kontra inhinyero. Ala, kano ka diti ipapanta? Ta isagana ak manday tangal daw. Jenny, alam dagito anak natang. Mula ni tatang ko dagita. Wow, presko anak na nga. Agyaman ak, Dennis, sweetheart. Sweetheart, agmay may saka ka dito'y balayo? Ada ni Mami ija kusina. Agtugaw kayo, pay. Tain nak ikabil dagiti natang ija kusina. Kan ayabak matan ni Mami. Anya da kita, kamote, aba, tarong, sabong ti katuday kan.
Mami, naimas na gito ita presko. Ay, marigrigat talaga. Dagit-hakit din, ti sagot na kad ka. Umay kayo kit din. Kaya't da kayo ang makasarita ti ama ni Dennis. Umunakan, tas umaruno akto. Umay kayo kumaadagos, Mami. Adda tao iha. Ingka man kat sabtan. Excuse me pa ya, sweetheart. Inakitaan ti nag-doorbell. Naimagamalan mo, Jenny. Ha? Mami! Ada sa nga ilim! Paunagam tinaysang sangayan asangaili iha. Ni engineer dayta. Umunag kayo kano, sir. Kuna ni Mami. Nagpintas nga agpaiso ti sabsabu nga mabalas ang iho. Hala, iyawat mo dagita agkakangina asagot mo. Awatam dagiti sagot ko, ading. Mami, umay mo awatan ti sagot dakan ka. Asino ka di dagito'y alalaki? Siyak ti kayan ayat ni Jenny, tata. Asino kayo kadi? Sana tata ti may parbang nga awag mo kaniyak. No di kat, sir. Pasensya kayon, sir. Apa yun? Kupit, Mami? Masapol nga itaray da ka di ospital, nana. Umay ka, tulungan ka. Ibantan, Dennis. Amang ano anya ti mapasakot ka ni Mami. Umunakan, taing ka man kita iti pangiluganan. Sige, inakon. Umay kan, ma'am. Tulungan kan. Nana, at data yung dito'y balayo. Kat surutan nyo kumatibilin ti doktor. Dagiti maiparit akanan nyo. Masapor aliklikan nyo. Podno timbaga ni Dennis, Mami. Di ka agdanag, Nana. Bantayan da kayo. Di kay baybayan. Agyaman akada kayo, anak ko. Agkidawak iti pambakawan. Gapo iti panang tagtagibasit ko kan kaidi. Barok. Nasinaw kayam ti panagpuspusom. Kat kaano tinagtulagan nyo apa nagkalaysa. Saan akong atubang iti pangadang nyo. Iso ti masurot. Agyaman kami unay, Mami. Adda karbangan ti tunggal may sa amang ngadang para iti bagina. Saya aten ti makilangan iti pada a tao. Di adal man wano saan, baknang man wano na panglaw. Kasta ti pagayatan ti Diyos. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kata kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kata kayo amin.